Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, qhov li nej pom tom no ces yog ib co liaj, nws yog ib co liaj uas li nej ntsia pom no ces nws yog ib co liaj zoo nkaus li yog cov yub liaj me me tab sis nws tsis yog. Ces hnub no kuv kuj tuaj txog rau ntawm uas tij laug thaj liaj no, ces nws kuj yog muaj ib qho xov xwm kub tsis tshua zoo thiab. Ces kuv kuj tuaj txog rau ntawm tij laug thaj liaj no thiab ces cov liaj raws li nej ntsia pom no ib pliag kuv coj nej mus xyuas thiab. Ces qhov kuv tuaj txog ntawm no ces kuj yog hais tias lawv tsuag nroj nyob rau puag tim ib lub hauv dej nyob rau puag tim uas kuv tij laug cov liaj no lub hauv dej tid ces lawv kuj tsuag nroj xyov lawv ua li cas ua. Yog lawv tsuag nroj cas lawv tias lawv muab hlua, lawv tsis ua zoo es tshuaj txeej rau hauv lub hauv dej, ces nws kuj los rau ntawm txoj hlua dej los rau cov liaj ces cov liaj kuj tuag tas li ntawm sawv daws pom no. Tuaj no ntsia ces nws zoo li cov yub liaj es yus nyuam qhuav cog xwb tab sis nws tsis yog, nws tsis yog. Ib pliag kuv coj nej mus xyuas thiab seb cov liaj nws ho zoo li cas yom. Yog li sawv daws npaj siab mus xyuas thiab, ntawm cov liaj no thiaj tuag li cas thiab tsoom kwv tij phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog pom thiab sawv daws ho nrog soj nrog xyuas thiab ib leeg ib los thiab seb sawv daws ho yuav coj tias yuav hais li cas hais. Yog li kuv kuj mus xyuas thiab, yog li kuv kuj xub tuaj xyuas ua ntej. Ua ntej thaum cov hau hauv zej zos lawv tsis tau tuaj xyuas ces kuv kuj xub tuaj txog rau ntawm tij laug daim liaj no ces kuv coj neb mus xyuas thiab daim liaj no nws ho tuag tshuaj npaum li cas na, ces peb sib cog mus xyuas thiab ho txaus tu siab lossis txaus ntshai npaum li cas thiab yom. Yog li peb sawv daws ho mus xyuas thiab na. Ho raws li nej pom ntawm no ces nws yog cov nplej uas tau tuag tshuaj na, tau raug tshuaj tsuag nroj tsuag nqeeb es nws tuag tas daj rhuv li no. Deb tsam nej tsis pom saib ze no na. Nws tuag tshuaj nws vau tas zoo li no lawm. Zoo li no. Tsis pom qab yuav hais li cas li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me phooj ywg. Seb leej twg ho muaj lub tswv yim li cas ho pab nkaub ib tuaj thiab seb. Tsis pom qab yuav hais lo twg rau tij laug li lawm. Tij laug mas yeej tsis pom qab yuav hais li cas, kua muag ntws si quaj li quaj xwb. Tsis pom qab hais zaj twg ua txoj twg li. Ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo tsis pom qab ua txoj twg li lauj. Daj rhuv li no. Tij laug thiab tus tswv uas tau ua tshuaj poob rau hauv tus dej no los nkawd kuj tuaj xyuas kuj tuaj sib tham thiab sib tham kuj tsis haum thiab, kuj tsis muaj chaw rau thiab yog li nkawd kuj tau mus tsev lawm. Tsoom hlob hauv zej hauv zos, tsoom plig npam lawv kuj tsis tau tuaj xyuas thiab. Yog li kuv xub tuaj txog ces kuv kuj tuaj xyuas ua ntej li ntawm no, li nej pom ntawm no. Ib zes loj no puag tod na, tseem tshuav me ntsis hauv qab hauv thiab. Kuv coj nej mus nkig xyuas. Tuav ntawm tes ces me ntsis co nej zaj lub txim thiab. Peb mus xyuas no nrad puag tod ne, nws tuag tas li no. Ze hauv no los nws kuj daj rhuv li no thiab. Ntsia mas zoo nkaus li cov nplej nyuam qhuav cog tab tsis yog na. Puag nrad na, ntsia no mas nej thiaj nkag siab. Puag nram no, qhov raws li nej pom es nram no na, qhov ntsuab ntsuab hauv no mas nws los nws ib tug dej los tshwm, ib tug dej nws los lub hauv dej me los tshwm ze rau hauv ze hauv no thiab, mas yog li ze ntsuab no nws thiaj seem. Ces tus dej no ntws no, ntws no ces mus hauv qaum ze hauv, mus tshwm rau ze loj puag tid ces txog tim cov tshuaj mus nres tas rau tim uas ze loj tid, ces nws thiaj tuag ib nrab ntawd na, thiaj tuag ib nrab. Ho raws li nej pom khawb khawb ntawm tej no ces yog thaum es paub hais tias muaj tshuaj txhaum tshuaj tsuag nroj, lawv ua tshuaj tsuag nroj los rau cov liaj no ces thiaj tuaj muab cov dej uas tshuaj no tso tawm ntawm cov liaj no mus seb ho puas yuav seem na. Puag nrad. Txuab xiab ob ze puab nrad, tsam sawv daws tsis paub sawv daws tias tsam ho yog tij laug lam iab hiam lossis lam yog hais tias tub nkeeg es tsis xav ua noj es lam noj tej nplej no nws mob veej lossis ho ua cas, ho mob veej ho ua cas xwb, es tij laug lam iab hiam rau lawv xwb. Tab sis nej ntsia puag nram ob zes ntsuab ntsuab nrad, ntsuab ntsuab nrad mas nws yog nws los nws lub hauv dej hauv. Ob zes ntsuab no nram qhov ploj na mas nws txia nws ib tug dej me me nrad. Nws txia nws ib tug dej me nrad mas nej saib ob zes ntsuab xiab puag nrad mas thiaj ntawd. Cov pem no xub cog, yeej yog tib si cog li ob peb hnub ib leeg ib qho yeej ua ntej tsis deb ib qho thiab xwb. Nej saib ob zeg puag nrad nws kuj ntxuab xiab li ntawd lawm. Hais tias cov pem no ze li nej pom ntawm no daj rhuv zoo li no, zoo li no tus dej los ntawd yog tias ze no yog cov tshuaj es txhob los mus raug rau mas nws yeej ntsuab xiab li ob zeg nej pom ntsuab ntsuab puag nram no, puag nram qhov kuv hais nram no. Tab sis yog lawv tsis ua zoo ces, lawv tsuas nroj tsis ua zoo ces lawv tov tau ob ntaub dej loj loj ces lawv tsis ua zoo lawv muab nchuav rau hav dej yog li thiaj li los rau txoj hlua dej, los raws txoj hlua dej los poob rau hauv cov liaj no, tsis fab hiam ntxov thiab. Yog li thiaj tau tuag tas li no lawm mam fab hiam hais tias muaj tshuaj txhaum los rau hauv cov liaj no lawm no li thiaj muab cov dej no tso tawm, es thiaj seem qhov puav qhov puav li nej pom na, qhov puav qhov puav li nej pom no. Tag nrho cov liaj no mas nws muaj li ib zem, ob zem, peb zem, plaub zem, tsib zem, rau zem, rau zem, xya zem hov na, xya zem cov zem loj, loj, cov zem loj luaj no, cov zem liaj no leej loj heev. Tsis paub tias xyov tias yuav ua li cas thiab. Tuag tas li no na tsoom kwv tij phooj ywg na. Zoo li no. Tsoom kwv tij phooj ywg yog tias yeej leej twg pom thiab no ces pab chia sẻ, pab like pab share rau kuv thiab. Es yuav muaj lus ua tsaug rau tsoom kwv tij phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Yog leej twg ho pom thiab pab kuv like pab share rau peb ua ib txoj kev kawm na. Nej cov uas tsuag tsuag nroj sawv daws xyuam xim thiab. Ua noj toj roob hauv pes ces sawv daws qhia tej me tub me nyuam es kom sawv daws ceev faj thiab na. Es txhob ua li no. Ua no ces tej nplej ces nws tuag tas zoo li ntawm no ces sawv daws kuj nyuaj thiab, tsis pom qab hais li cas. Yus ho tsis hais los cuag li yus ho yuav tuag tshaib thiab. Zoo li no ne, daj rhuv no, puag nrad. Zoo li tsis pom qab hais li cas. Luag tias noj tsis tau ces yuav tuag, hais tsis tau ces yuav swb no. Yus ho tsis hais los yus yuav tuag tshaib thiab npaj no yog. Luag tej laus ib txwm piv lus hais li ntawd ces yog li no zaum no. Yus tsis hais los ntshe yuav tuag tshaib, ho yus yuav hais los ntshe cuag li yus ho yuav qhuab qhuab yuam tib neeg thiab. Kuj tsis xav yuav ua nyuaj rau tib neeg. Kuj tsis xav kom ntsib tej qho zoo no es tsis xav ua xaiv ua lus. Kuj xav kom nyias txawj txawj nyias, nyias txawj txawj xyuam xim nyias kom sawv daws txhob ntsib tej teeb meem uas zoo li no, nplej tuag daj rwb rhuv li ntawm uas nej pom pom li ntawm kuv nraub qaum no. Puag nram tej no, puag nram tej nrad, puag nram cov liaj puag nram tej nrad, nej pom kuj ib ze hauv qab, hauv qab no kuj tuag daj rhuv ib yam thiab. Ho ib ze ploj, nyob ploj rau hauv, ib ze nws ploj rau hauv ze uas nej pom tawm me me uas ntsuab ntsuab ib kab ntawd ploj rau hauv nws tuag ib kab rau hauv qhov ploj hauv lawm thiab. Yog kuv mus thaij mas nws yuav mus ntau tab sis thaij thiab tsis thaij los kuj tag kawg li no lawm xwb. Tsis pom qab yuav hais li cas. Sawv daws tsuag nroj sawv daws tsum xyuam xim thiab ceev faj thiab na. Txhob tias tsis muaj twg hais yus es yus ua ywj yus siab. Yus xav muab tshuaj laub rau tej hauv dej los yus cia li laub, xav pov twg cia li pov twg. Sawv daws saib tej no ne, sawv daws luag tias pom dej dag siab thiaj nqig no, zoo li no ne, zoo li no. Tus ua mas chim tsis chim kua muag mas ntws si, tsis paub hais yuav quaj mus cas, xav tias kawg tuag tshaib xwb. Yus tsis hais los ntshe yuav tuag tshaib, yus hais los ntshe yuav ua lub chaw npau taws rau luag thiab. Ntshe luag yuav chim hais tias yus lam ib hiam rau luag thiab xwb. Tsis pom qab yuav hais lo twg li los. Tsoom kwv tij phooj ywg, yog tias leej twg ho tuaj pom kuv zaj video no thiab, pab like pab chia sẻ na, ua sawv daws, kom ua sawv daws txoj kev kawm thiab. Yeej siab loj loj ua ywj siab, tsoom hlob hais tsis mloog, muab tshuaj laub xav laub hav dej cia li laub, ho tej hwj los cia li pov pem tej hauv dej, sawv daws ntsia na. Tej nplej tuag tas li ntawm no, Tuag tas li ntawm qhov sawv daws pom pom no. Zoo li no, daj rhuv li no. Puag nrad mas nws ntsuab ntsuab li puas tas, thaum thaij thaij puag nrad ntsuab xiab li no, li sawv daws pom no. Nej tias muab tej dej, tej hauv dej tej nej pom tej hwj tshuaj lossis muab tshuaj yaug rau hauv dej nws tsis eem hwm na, nws tsis eem hwm tsis ua cas. Sawv daws kwv tsum kuaj, sawv daws kwv ua siab loj, sawv daws kwv ua li no. Tsam no muaj tej teeb meem no tuaj, leej twg yuav los lav tau tej no na. Zoo li no na. Mas sawv daws pab chia sẻ thiab na, yog leej twg tuaj pom kuv zaj video mas pab chia sẻ kom sawv daws pom thiab kom ua lub khaw lub chaw rau sawv daws xyaum thiab, xyaum kawm thiab kom paub tau hais tias tsis ua zoo es tshuaj txhaum nws eem hwm li cas rau tej qoob loo thiab nws txaus ntxhais npaum li cas. Ntau npaum li no na. Nws raug li ntawm plaub tsib tawv nplej. Leej twg yuav cas them tau na. Zoo li no, luag tsis them ces yus kawg tuag tshaib, ho tus ho them rau yus no los nws kawg tuag tshaib. Nej sim xav seb nws ho puas yuav nyuaj, puas yuav txaus txom nyem, puas yuav txaus tu siab na. Yus tsis hais ces yus kawg tuag tshaib, yog yus hais ces luag kawg txom nyem. Zoo li no ne, tsis yog yus xav xav tias yus nplej tuag zoo zoo yus siab tias xav tias kom luag tau them yus zoo yus siab yus tau nyob dawb noj, tsis yog na. Yeej paub ntsoov tias luag txawm them yus los luag yeej them tsis cuag li qhov yus tej qoob loo nyob lawm. Ib zaug no cog tiav tas rau hauv ces yeej khaws tos dob me ntsis nroj ces khaws tos sau lawm thiab xwb. Yeej tsis yog muaj pes tsawg qho ua ntxiv na. Yeej hais mas yeej tos tau noj, tos tau sau tau noj lawm xwb. Tab sis nws tuag tas li no, xav mas yeej chim siab tshaj plaws tsis pom qab yuav ua cas li. Mas sawv daws pom tas tej no mas ua lub chaw rau sawv daws kawm thiab na. Tsoom kwv tij neej tsa uas siv siv tshuaj tsuag nroj nyob toj roob hauv pes nyob rau chaw siab na, ua lub chaw rau sawv daws kawm thiab. Txaus tu siab tshaj na. Xyoo no yeej tsis muaj ib yam dab tsi, yeej ua qhov liaj no coj los noj xwb, li tuag tas no ces kuj mab muag lawm. Hais kiag tias kuj tas xyoo lawm, kuj tas xyoo, kuj nyuj vum no ces ua tsis tau lawm. Kuj nyuj xyoo no ces yeej yog kawg tuag tshaib lawm xwb, tsis pom qab ua cas li. Sawv daws kwv siab loj na, sawv daws kwv siab loj ua dab tsi los tsis ceev faj. Tshuaj tej los pov pis pha lais hauv tej hau dej. Sawv daws saib tej no, tuag tas li no, tsheej plaub tsib tawv nplej leej twg yuav them tau ne? Thaum zoo no tuaj leej twg yuav kam them yuav kam pab tau ne? Yog li sawv daws pab chia sẻ na, pab chia sẻ. Yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me phooj ywg yog tias leej twg tuaj pom lawm no pab kuv chia sẻ na, pab kuv chia sẻ yuav muaj lus ua tsaug rau tus ntawd na. Yog li peb mam sib ntsib dua.